Ma TV channel o naiwi tongnai takhuk rokno puila waini khapangni khakchangma yaphaio tini IPFT rokni achaimo sal tini sara Tripura o no bo din no palok tio. Tini IPFT ni bangma tini warriors rok ba IPFT party o je tongnai rok tini borok bangma bo fishery chini Gonda twisa o borok bangma kheno thumye tongo. Tini borok khudai ni dio chwng khnanai na borok tini ma aswk program torma khe tini IPFT ni khe borok khudai dio. Hinkhe bai nwng kisa kok sakdi tini oro nwng meeting phaima mani bagwi tini aswk meeting torma wngphi bono sisa saknai. Chini IPFT rokni tini abo achaima din, achaima tini no prothom IPFT rokni. Hinkhe aswk join pho tongo, aswk borok phaiha, khakchangha. Hinkhe bwsa jona borok rok phaiha norok? Tabuk kahana le 2000, 3000 rok ka thangna, 3000 ka thangha borok tabuk oro. Tabuk? Tabuk. Hinkhe tre phaima rok borok pho de tongkho? Tre pho phai tongo, Ganganagar ni phai tongo, Ambassa ni phai tongo, Roisabari no pho phai tongo tabuk. Phai tongo, tabuk sok paiya kho oro phaiye. Khe bo jaga ni mung le kma khe? Abo khe fishery, fishery hino, Gonda twisa fishery office abo khe. Dobar khe khakchangha bai nwng bai kok thai thani salai mon de khe jang chini youth rok bai khe chwng kok thai thani salai nai. Hinkhe tini bo je tini aswk program torma wngphi thangmo ba borok pho bangma kheno nuk phaiha hinkhe kmani sotoye tini norok oro program IPFT ni kmani so program tor khe phi sagri. Oh, hambai press media rokno. Chwng tini 2009 ni simi o chwng party IPFT khe phaimo. Tini khe chini party IPFT achaimo sal, 9 tarik, 2009 4 tarik maso chini party IPFT achaimo sal bono chwng tini palai tongo chini youth IPFT rok. Nini khakla se mole kma bwthai phi? Chini bo khakla suyamo khe chini Tipraland hiye chwng sinijaknai tei hiye chwng suilaimo chini youth rok. Hinkhe bo jaga ni mung o bo Gonda twisa o bwsa rok ro borok klai hano? Oro motamuti ta phai tongo, motamuti Roisabari, jang Ganganagar, tre Ambassa, Dhalai district ni phai tongo. Motamuti ta 2500 hoite 3000 phai tongo. Ta motamuti phai tongo, ta pho phai tongo, tre stop, unstop ta pho phai tongo. Chini Tiprasa rokno nwng ma kok chai mchu? Chini Tiprasa rokno chwng kok chai mchuo. Chini IPFT ni hoite khe chwng chini Tiprasa no chwng 19 dopha, 20 dopha no chwng mwthangnani bagwi chwng IPFT o pa joma khe chwng andolon ma khenai chini youth rok. Hambai. Khakchangha, bar khe khakchangha, tini youth rok bai khe kok thai thani chwng salai nai ha, hinkhe jang tre tak sisa tongphiko jang Vice President Ata Uttom, bo bai phano sisa kok thai thani salai, tini bo IPFT Foundation Day no twiye, tini bo bini khudai ni bo chwng thai thani khnanai lagana. Na tani tini bo Foundation Day ba achaimo sal no thai thani lukurokno kma samchunu? Hambai social media rokno. Chwng tini sara Tripura rajyoni IPFT ni achaimo sal chwng tini palok laio. Er moddhe chwng Dhalai district ni chwng Gondasora o chwng tini thai maiha. Gondasora chwng tini, Gonda twisa chwng tini IPFT achaimo sal palok lainai. Hingkhe aboni bisingo chwng sara Tripura rajyoni jara political party rokno chwng overcome kheni bak phano chwng tini Gondasora o no, Gondasora chimino chwng overcome kheni bagwi chwng sara Tripura rajyoni chini kungthai bara rokno chwng phwrwngni hiya chwng rai tongo. Khe tabuk bibhinno party, bibhinno party tre IPFT no overcome khiye bibhinno rajniti dol overcome khe tongo. Ar phano chwng puila IPFT, paithago IPFT no hiye chwng Tripura rajyo chwng kha kao na. Chwng IPFT no kha kao ebong ang nije pho kha kao. Wngmi ang kok chani muchungo sara Tripura rajyoni chini kungthai barano puila Tipraland hiye twisa twinai IPFT, se IPFT no puila twisao, last of the IPFT no, last of the bo Tipraland no twikhunai ang asa kheo na. Aboni bak pandao jara Tripura rajyoni chini takhum khu tongnai rok jotono khakchangma hambai yaphaio, norok pho chwngno je chwng overcome khemo jaga no pho sahajyo sohojogita hat barai ridi heno nang ani khuk kaham bai khe nono khukchang bai khe nono ang kabukjao aswkno. Khakchangha tanu bai de kauthai thani salai mon diyo khe aswkno. IPFT long live! IPFT long live! Party IPFT ni Central Committee ni nirdesh moto tini 16tomo party of IPFT ni protistha divos ba foundation day chwng Gondatwisa hatio palon khlai tonglaio. O palon khlaina thangthani Dhalai district ni under ni Gondatwisa to tongo, Ambassa, Kamalpur, Koromchora ni kisu kisu netritwo brindo o jaga phai manjak phaijak. Chwng kaisa kotor rally khaimani bisingtwi chini Sir NC Debbarma no khumbokmani bisingtwi, Sir NC no muitu khaimani bisingtwi chini party ni je foundation day chwng tabuk palon khaina thanglai tongo. Hambai. Ga IPFT ni through tei je Delhi thangmani abo tamo wngkha tabuk? Abo ang mone khainai, ang ulo brief khainai, karon tabuk party ni jehetu foundation day start wngnai, chini program rok jehetu chwng chele laijak, ang koinai abono party ni program ni pore oborokno brief khainai. Tini rally ni obono ari rally cross khainai. Oi, slogan nai, auto kisa lai rally raya. Please. Chini Chini cultural program tongo, chini speech program tongo, o program testa tongo, please, naithotok khlaiwi, discipline rwgwi. Kisisa 1 minute bagwi bachajabadi, chini founder sir ni bagwi chwng kisa suri rwnai. IPFT long live! Long live, long live! IPFT long live! Long live, long live! IPFT foundation day palon ma khlainai! Ma khlainai, ma khlainai! IPFT foundation day palon ma khlainai!